Haiveklo, nangveklo. Kesap Timung sir pen Siron Rongphar sir athelo. Damde dak temese iksani, itum mai panchen peling na. Rongsopi arat atum nanglitum aphan chelang iklo sir. Lapen Hithi Club along kedo akorte India atum inut banghini atum aphan tovar ketheklong, nanglitum dak an vang pen ali racham nai pidun ji thani chuduri jo. BNCC chairman akehai Sanjoy Teron aphanta pu pension longle ra dak an achair an kevang ji aphan si chuduri jo, dak an vang pen methang anghoi kangji aphan si chuduri. Pule lang oyo. Amalik. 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 Hello guys. Good morning, sir. Good morning. Sir, neli ke, Jatara along lo. Chok, chok, chok. Anke hala pu ke pipi lo kangthan ni ke. Ila lo lang bo, lang same bo. Lo. Oh, same lang bo ni. 6, 30, 40, 40, 80. Mo July dibo. Kon bolo? Oh. Oh. Nangpo, nangpo. So. Iya, iya. বেছি কালা হৈ গৈছে। অ, কালা হৈ গ'ল নেকি? অ, বেছি কালা হ'ল। আৰু উঠাই দিবি, হৈছে তো? হৈছে না? অ। গরম চা নাই তো। ঠান্ডা ঠান্ডা গরম করে এখন গরম চা নাই। Pini abangke ning karong arni lo. Athema ilitum akemang penang an aningkan pen ladak Tisso Sangho lapen Lo Charli Asong abarim atum, inut kethek keser abangphu atum alanglitum kabor-ipon. Penang an aningkan dolo alanglitum la Karbi rongsopi pu labangso Karbi arong sitame dak Nagaland border ahoi along do nangji pu akemang pen kaprek kaprek adim do tahai sitame amen ke Karbi arong lo sitame ning duk alam lo, kaprek kaprek adim abangke bang akhei si nangplengset lo. Lasi labangso adu ahoi along non Karbi arong sitame nangdo longpop ajoine abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli kejapon mesen pen alangli border kacheraikomji aphan kaikimata kabor-ipon ilitum thekpon longlo, alangli chuhet ta vangsi dak blanket khai kadokave nangron tekanglo, pen alangli ahin pen voter ta ho la ilitum la longle patta sitame keronponji lapuson ajai me kedengponji aphan alangli chesik chedangbomlo, lapen ladak Karbi arong pulote thirkluk pen alanglitum aphan isi voreng anghoi kali pusitame business ahin pulote ilitum dak kulat, bepar behai ahin kulat ingpu nangji pu akemang pensi pini ladak Tisso Sangho atum aphan alangtum kabor-ipon pini sitame dak kulat ingpuponlo, athema Karbi atum dak nangdo pusitame alanglitum arnivang kerengji aphan isi atovar ke nangji. Lasi labangso pini kangpu arni along ilitum kaprek kaprek leader atum sitame nangchetongdun do, Lo Charli Asong pen chenglok lapen pu ilitum along, neli along nangkarjapdun ke ilitum ning chethenei, ilitum kachinghonnei, ilitum asong jirlo, ilitum ani Violet sitame do, alangli sitame labangso arong kepathirkluk pen kepado thekji aphansi alangli sitame kaikimata nangchesongdunlo. Lasi pini labangso kulat kangpu along alangli pen lamthe si arjuponlonang. Aphrangsi dak Karbi rongsopi, Nihang rongsopi pu a-member lo mate a-committee atum aphanlo, akehai Bipul Tisso pen chenglok, Thangsing Timung lapen Alirang Risangho atum aphan akero biparpik. Athema Karbi Anglong ke itum border cheraikom nangpo amen pen ke kadokave sitame itum hangjo. Voiphit sitame alam chot akam klemkle. Bonsitame alanglitum abangke alam chot pu kali, akam klemsi. Pini arni abangke ladak Karbi dak rongsopi lo. Ladak abangke hem pen chenglok, lapen rat aphan longle phelang kave, ahem arit kave atum aphan van pen dak pado pathirlo. La-an ta kalilang, dak isi dak kedo arat atum abang reng nangji pu amen pen dak itum akethe a-business ke itum thekthedetlo, menmen keklem thekthe pajo pen nai voiphit sitame dak isi pini abangke chojor cholang adim mate hithi kulat labangso kangpu asai ajai mek abangke pini chengponlo. Lasi dak penang an atum to dak pen han kechojordun atum dolo, lapen kenam atum sitame dolo, prekjam prekjam pen, lapen adim sitame o dak tovar krongphli adung amatlo, lapen Borjan ahomosti arlo si labangso ahithi kulat abang dolo, lapen labangso Karbi arong abangke dolo. Lasi lason athaksi pini ako choro thuji itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame ladak atum aphan, ladak kedo keduk kelak arat atum aphan sitame longle patta sitame pipon, kipon aphan chesikponlo. Sining arong lapen aphan choro. Lapen lason athaksi border kacheraikom atum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum tame la ansose ardi pidunlo pulote itum border cheraikom abangke ansose itum cheraikom ponbom thekji. Lapen ladak itum pini labangso hithi kulat mate market kakhuli pon abangke Karbi Anglong arat do-an aphan sitame itum Karbi arat aphan ardi chipi pute methang atum sitame vang pen dak nangkenam aphan sitame nangchonam nangpo, lapen nangkachojordun sitame chojor nangpo, api ri pen chenglok han metheng lang kadokave sitame nangchojordun te ladak nangsaiji. Hala helo. Halaso abostu abang itum dolo pulote itum kadokave kachedam, kachevang, kachecheleng haihui sitame itum dolo pulote itum peace mate ning kangsam itum khei khei jan angbong ta avedetji. Si laso along abang ardi chipi nang, si to dak het sitame neli sitame laso bojar kimi kangpu along pen han bithi amukha jo lahai chonam ponlo jo, ok amukha, han mukha ta chonam ponlo jo. Lasi kadokave atum ta vangnon, ladak abojar tame nangchojordunnon, kavedet arat atum an tame lapen kedo atum abang sitame kachonam aphan tame nanghumri ingnon ladak. Lasi pini abangke kakhulilo, lasi kopi arni tong sini la alanglitum committee pen ke-fix ponveji, laso date abangke pini along pensi chengponpo. Pini arni tong fix ponne mate kaprek arni pon tong fix ponne hala abang chinine detlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi mate Karbi so-arlo asong hoi pen sitame kadokave Karbi Anglong arat aphan choningri abangke ansose border kacheraikomji aphan abangke lason asai angdeng le itum charlidun hurlonang. Lapen ardi pidun hurlonang pusi nelitum ahin pen abangke choningri ponlo. Isi alamthe nangli ahin pen kachini kangtung ma lalo. Ilitum edhok a-Karbi atum do amen pupilo neli. Longle abangke cheraikomdunpo, sitame alanglitum bepar beha ahin amen pen labangso longle kona aso mona aso atum aphansi pacheraipo, aphi abangke alanglitum ta nangchedode, anke pijo pijo pen bang akhai si nangplengset. Laso aphuthak nangli ahin pen pilo message, strong message nangli ahin pen puji? Labangso aphuthak abangke damtang ta nelitum puponbomlo. Methang alongle ke methang alongsi dovet nangji. Lagile nangli alongle thedung akam pi thekthe pulote business aphan abangke lake chok. Sitame chojordet. Alongle cheraidunpo chojordet. Laso asai kedo ajoine si pini abangke itum ke khei khei jong ke kaita kachebhong, kachechok chetheng soluk sodak abangke doverlo. Langdam te Meghalaya border ta thaklo. Alongle ke Karbi angse. Sa ahemphu ke sob bang aso angse, bang akhei angse. Si lason abangke chokche. Non Nagaland border ta thaklo. Alongle ke itum Karbi anglong alongle lo. Ahemphu atum ta Karbi lo. Wal pis tame apor nanglelo pulote lake konane phubong long atumsi amen dokok titi. Hala ke methang ale aphanlo, lasi lason abangke klemkledet nangji. Thema eso eso ove kimi aphan itum bipi nangji. Lasi kapachingthur asai, laso alongle ahemphu abang laso alongle kosonsi itum akam pavang nangma hala abangsi itum mathapon nangji. Kachojor asai tangho, lease kipi asai tangho, lahai abang itum ingtonpon nangji. Lasi kave ke kavelo, sitame kave angbong pen itum bang aphan longle kachepadoipo ba abang kanutin tame ingtonpon nangji halalo. Itum kipuji abangke. Lasi non kedamtang an Nagaland border punon, Meghalaya border punon, lapen pu Assam border punon ita emethang atum abangsi kechokche. Itum bang aphan chipidet titi abangke heno. Lasi bang aphan kachojor abang itum ington nangji longle phelang abangke, thema longle phelang ke itum mo aphi ke longle. Ephong kedamtanglo pulote itum chevangji aphan sungkrung. Lasi itum halaso adim kosonsi akapa abang thai ma hala abangsi matha nangji. Lasi pini dak Karbi rongsopi mate Nihang rongsopi along sitame lasonsi ove kimi atum mate KSA pen chenglok am kaprek kaprek han sa amphang asong atum abang mathaponsi. Labangso adim abangke bang aphan kepitang adim sitame methang atum ako chehangthusi chithidunsi. Ke kavedet keduk kelak arat aphan padolonglo, hem sema kempilo, lapen pini abangke ning arong abangke bojar. Jupadap kecho nangji kereng nangji aphan ta nangkokji apot ahem dochot achokche ke mati di. So aphansi laso ahithi kulat ameng tipu pilo, lasi ning aronglo. Si kadokave along dak pat tame itum ardi chipidun nang. Halalo netum pu abangke. Choro parlani. Lason thakthaksi pini labangso kulat kangpu along ning arong meme ahokpet ilitum akhei di non ke border area sitame thirkluk pen longle kacharaikomji aphan mate ladak kepathirji aphan apiso aso atum pen lapen kosonsi arnivang kerengji apharman ladak Karbi Rongsopi along sitame pini pen ke kulat ingpu ponlo. Ning arong meme di, it's a very beautiful good news for all of us di, ilitum a-society aphan kemesen angtheklo, isi strong message dampo. Non ke ilitum alongri longpat di, ilitum Karbi atum ta hako ason kalilo, non ke ilitum ta kethek ason do-olo, bepar beha pen chenglok, ilitum kerengji aphan, arnivang kachesongji aphan non ke ilitum ta chepangtang bomlo, lason thakthak si jo puni marli tong ke koi ke lerloklo. Pilo kulat chebidun ke ni? Kove bi, bithi si bidun. Kove bithi, guna. Oh, la pini abang ke jatara lo bo? Oh, jatara lo. Oh, te nangli men pilo? Hiwali Teronpi. Oh, te la kong nangmen ke? Simon. Kong nangmen pilo? Oi, nangmen pilo? Than thek. Osonlo ni, pilo puji ladak president secretary atum, alanglitum nanglitum aphan nangkematha pisi pini di, nanglitum aphan kulat sitame bepar beha aphan, arnivang nangtum kerengji aphan isi jakong isi nangpilo pule ilitum matha aphan dam nonang. Lasi pilo nanglitum la Tisso Sangho aphan puji. Tisso Sangho pen Timung Sangho atum aphan president secretary atum aphan pilo puji. Choro parpiklo alanglitum nangkematha pon pen ajoksi ladak hithi tame bi ponlo. Lapen netum tame avarsai long ponlo. La chojor dun ta hedi. Ning arong parpiklo alanglitum aphan tame choro parpiklo. Ta, kaprek kaprek dolang ilitum arju pon nonang. Pini ning karong arni lo. Nanglitum aphan puchot kailo ilitum Karbi Anglong apharman lo di nanglitum ke nokbepi lo. Karbi Anglong border si kedo mate nangtum si kacharaikom atum lo mati di. Lasi non arnivang kachesongji aphan, arnivang kereng-etji aphan pini labangso kulat sitame nangtum aphan nangpupilo. Pulote nanglitum president secretary atum aphan pilo puji. Alanglitum aphan ke nelitum ning arongpiklo, choropiklo. Athema alanglitum nelitum aphan nangkarjap pithip apotsi alanglitum aphan ke nelitum ekdom akero pipiklo. Akero pipik. Ante pini labangso arni keme along mate pini labangso kulat akimi kangpu along nangli ahin pen pipilo chojor cholang ahin ke? Neli ahin pen ke guguni ahan, motor ahan, oh, motor ahan tunlo. Ikthailo yo guguni. Lana kenang lo ani bang. Oh, lapen buti ta dolo, buti ke-up. Lapen, oh, labang ke phak-ok ahan. Phak-ok pen hen-up alang. Oh. Oh, phak-ok pen hen-up alang yo. Oh. Kroi sor sor lo. Anke labang ke kove bor lo. Kove bor. Oh, kove. Oh, lake jo kove bor lo jo. Lake ingkoi koi bon hadi. Oh, ingkoi. Lapu jiti. Nelitum lam. Lapen sika kep ta do. Sika kep jadi. Oh, oh, labang ke laipat ke-up. Jo, laipat ke-up. Mo, mane an cholo pulo tangte, pini aphan lo he an cho aphan laipat ke-up lapen dali lahai pini lo he. Neli ahin pen ke pini an ke. Oh, ko-an bak nanglo ni? Neli. Amul chingthilo ma? Oh, amul ke lapulo asap asup ke dolo. Neli ke ingnek hinglo nangli di. Oh. Neli guguni ke nangdun-etlo pusi ning arong lo he. Non ako patun thubomlo. Chopalo, lason nangsi ala ani atum ta do. Ani, ani, pipilo kejordun ke? Pipilo kejor ke? Ini no? Neli kejor ke jo la Hansirong, Nempo, Plimplam ta do-olo ta nanglaplo. Nanglaplo. Oh. Ke la Ruphakong, hem ke-e apot lahai ta nanglaplo. Nanglitum ke la border ke akenangsot ahormu side lo he. Sitame lahai ahormu ke dak ke mane do-o kalilo mati ilitum rong along ason ta di. Ta dak bang anam bang sa-o paprek chelo ma, ma kai teng kai mang. Ladak bang ke anam bang sa-o paprek chelo. Oh, laipum along ko-an iklo, Plimplam ke ante? Laipum along sika kep vet. Oh, sika kep vet ma? Oh. Anke la Nempo bang mate sika 500. 500 lo he. Se ta ho 100. Oh. Ke Hansirong bang sika 20. Ke la Ruphakong bang ta sika 20 peng along. Oh. Pura ke hala local avo ta do, oh, la local ta avo ko-an lo? Nang-iklaplo. Local avo bang ke 450. Kopilo kaningjeji, athema nanglitum aphan ta di isi kerengji atovar lo mati di. Lapuson bepar behai ahin. Pulote nanglitum president secretary aphan pilo lamthe si puji. Choropik nangji secretary president atum aphan tame nelitum aphan ladak Alanglitum mesen pen ekdom nelitum aphan sarvai ni kipi pa he, committee alanglitum chepangtangpik, active pik, Bipul, Secretary Bipul Tisso, Thangsing Timung sir alanglitum ladak nang active pik pen ajoksi nelitum aphan laso akulat nelitum aphan chongpu non chojor cholang hon pulo nelitum nangphan nangpachojor pacholang longlo. Anparta sir, CM sir Tuliram Ronghang, alangliphan choropik nangji. Athema nelitum aphan ladak Dimapur ahoi, nelitum border ahoi along nelitum aphan labangso arongsopi, Karbi rongsopi nangpaman long apot, nangpadothip, bepar beha nangpachoklem longlok apot ke neli choropik CM sir aphan. Ahok lo. Athema neli ke hu aphrang ke Diphu ta dolo, Diphu do ahut sitame neli lason dak tha kulat si chongpudunlo, neli hadak ta chojor cholang. Tame haladak ta chojor cholanglo, haladak ta neliphan sir Tuliram Ronghang ke nelitum aphan sarpimar ko-an nelitum chisapon-e pin a Karbi arat asarpimar atum aphan alangli haladak ta alangli akanghon akangjingso kedokok pen ajok nelitum aphan akerap nepi hadak ta. Pima pute haladak ta nelitum non son lohan chojor chot asarpimar atum aphan alangli suri pho pho atangka nelitum aphan akerap do. Anchot ta kalilang alangli sir, CM sir Tuliram Ronghang ke ansose akerap ako nelitum aphan government pen ta Orunodoi ta nelitum aphan nangpilo, nelitum laso Orunodoi apoisa ta nelitum nonpu ta chodeng longbomlo. Bank along pen ta me. Nelitum aphansi lasi an asarvai nangkepi apot nelitum ke choro re un-e choropik nangji CM sir aphan ke, Tuliram Ronghang aphan ke. Oh, choro parlo ni tang. Choro thulo, dak secretary president nangchepangtang, sir Bipul Tisso, sir Thangsing Timung, alanglitum aphan tu ke nelitum choropik nangji na ba nening chethepik ahok alam lake. Lalo, lalo. Oh, non abang ke Phubong along atum aphan phere jok photo. Oh, Phubong along atum aphan ke nelitum ke phere si phererelo ladak Arnam nebi tik angbong ke nelitum labangso arongsopi ahithi akulat nelitum ingni longthipji aphan ansose nelitum aphan nangcherap chitodunpo pusi alanglitum aphan ta ning chethelo. Oh, non jo pu, pipilo kejordun ke ni? Neli ma. Oh. Jo lahai chana lapen kosonlo. Homar phuwa. Ingke la. Na, alangli jo atibul ta sese lamelo, langmesenlo. Traditional atibul lo. Lasi. Oh, vo ta nanglo ma? Oh, jo, alanglitum vo ta nanglaplo. Pedak ke jon phli pho ne do, non ke nanglo. Nangli men kosonlo ni? Sila Tissopi. Kosonlo, pini nanglitum ning karong arni lo di. Nelitum gari motor pen kesun pen nanglitum amahang si nelitum nanglang paphrang. Nanglitum anuttin amahang along ta hedi isi ining karong laso araji ason nanglitum nangtheklong. Kopilo nanglitum la committee a president secretary aphan puji? Nelitum ke dak sir secretary lapen president atum aphan ta nelitum chorolo. Nelitum aphan ladak pini ason apor keme nelitum aphan nangkevanpi apot choro parpiklo. Lasi nelitum pini ladak bojar kangpu along sitame CM abang, CM sir nelitum aphan ladak tovar nangkethan lapen nelitum aphan dak bojar chipi long apot nelitum choro parpiklo. Lasi nelitum abang ke non abang ke ining karong ladak avedet sitame asapsup CM abang nelitum aphan dak hithi nangpangpu longlo. Lasi nelitum non ladak, dak kedo prong arat atum anta nelitum ning arong parpiklo. Solo nongve ke ane vo chotha dam bo? Oh, vo chotha dampo. Nanglitum akemang ko-an arni pen ne di, kulat akimi kangpuji, kangpuji pu, pini an ke ingpu longpo asonsi. Oh, pini an ke nelitum dak ingpu longlo. Lasi CM sir sitame nelitum aphan kerap nangpilo, non nelitum aphan han pipine lahai sitame pu, President sir atum pen, CM atum pen, nelitum aphan nangrap han ta vanbomlo, nelitum non alomso aphi pen te nelitum han ta jorpon longpo. Jo la-an nelitum ning karonglo jo. Ladak nelitum ladak hithi kangpu long pen. Nelitum lasi ning arong parpiklo lapen CM sir aphan sitame chorolo. Kaprek kaprek ani atum ta do, ani atum ta arjuna. Oh, lapu jo. Nalo nangli kong-er ke ante? Neli kong-er. Amen hang ser no to. Ho, dak hide yo, lake ho la bang. Oh, te ko pilo kejor dun ke nangli ke? Neli he sir. Nanglitum aphan ta pini News Live ahin aphan ta me nanglitum aphan ta choro parpiklo, lapen secretary, president sir atum aphan ta choro parpiklo. Neli lam abang ke thekthe, office sitame pini asonson ke kachoro arni pinak tema. Kalang, kalang. Apotsi neli kachoro kangtung. Kipudam kangtung abang ke. Pini Karbi Rongsopi ko-an ajak keding penang chesong pen vanglo. Tame nelitum rat aphan sitame kedo kethak adim an tame nelitum. Pute nangli ahin pen ladak kejapon amaiphu pen akongchun abang atum. Penang an a-committee ke dolo keseng. Ta idhok atum abang ke longle cheraikom dunpo. Aphu bonglong atum aphansi chojordet titi pu alam ke penang an ilitum social media news along sitame klanglo. Sitame ladak abang ke nelitum isi a-different mate isi strong message asonsi ilitum chetheklonglo. Ilitum akhei kachingri, ilitum akhei longri longpat kecheraikom laso message sitame dak non theklonglo. Pulote labangso kulat pini kangpu along anuttin arji sitame lang-et ta, anuttin ta kangnek kangni pensi kevang asonsi non nangli mahang neli nanglanglo. Kai ateng ason kalidet. Kai atimung ason kalidet. Pini abang nangli tame, kopine nangli ning arlo, pini aning karongso ason dokok, lasi nangli ahin pen kopilo puji? Ta nanglitum la news abitung pen neliphan la ning karong alam. Oh, hoklo. Neli ning arlo ning karong alam nangkarju po hedi. Neliphan ning arong nangketheklong pen nangli nangkarju apot. Nanglitum news abitung aphan choro parpiklo, ning aklong pen ning nangchingduk-iklo. Neli ning arongpiklo sir, athema ladak keja atum hedi, dak labangso hithi, Friday bisa men ir he. Labangso hithi aphan ke. Si labangso hithi along nangkejapon sir atum aphan sitame neli ning chingduklo. Athema ladak ilitum Arleng akhei atum ta pachingthur nangpu. Oh. Isi kereng-i avarsai tovar nangkejaponlo sir. Oh. Tovar nangkethanponlo latum he. Oh. Lasi neli laso tovar nangkethanpon thek atum aphan neli choro parpiklo, suri suri arnam hirjume alanglitum along ta padonang. Pen lapuson thakthaksi pini neli sitame ladak sir atum tovar kereng nangji aphan tovar nangkejapon along neli ta pini ke ladak dim nangcheraidunlo. Lapen neli dak theklonglo labangso hithi along hedi. Ilitum Arleng atumsi kavethu. Methang adimsi. Oh. Neli ahok alam sir. Do dak avepin pu-an ke kali he. Do ke do he. Sitame hala mumchom atumsi ong muna. Oh. Bang ke jo la-ansi kachirung Karbi ahin. Oh. Kopi athesi Karbi ahin bang chirung ret pulote neli methang kachini pen ateng pute hedi. Sakuri pen nangpar sitame nangli Karbi abang ale dothumu. Karbi pen paphrang imu. Nangli lahan ipeng ver le chubidun pusitame hedi. Nangli haladak pen hedi encouragement longponbomji. Ne lapusonsi dukan patheponbomji, sonsi klemponbomji pu pon nangli. Hala gyan ta longponbom hedi. Oh. Nangli dukan sitame, business ahin sitame, ako kepatheponji aphan nangli ning hangponbomji. Thik lason thakthaksi akaprek a-Karbi atum sitame vang pen charlidun asonte mesenji Karbi ahin ke. Athema bangso atum kopisi bang adim ta leretlo pute la Karbi ahin pensi bang atum ke leretlo. Bang adim ta leretlo mati sir. USA tangho, nane Japan tangho, ha Bihar tangho. Oh, nelitum bang Bihar, Bihari akhei ke dak ta anvan do. Kalang sir. Haladak amena adim ta anvan do. Van do. Dak ta longle do. Ho Bihar ta longle do. Ilitum ke dak anchotlo, longle, ilitum anvan ke dak anchotlo. Dak anchotlo. Pulote ladak ta ilitum chepathir thekthe pulote. Konat aso monat aso pen ilitum charlidunde, bepar behai nyojong si paphrangde, pulote ilitum ke mo kevangjilang apor ke ilitum anso sisi kesungji. Lalo he nangli ahin pen bang matha. Lasi nangliphan ta kero pi pajirlo, kejutsi nangli president secretary aphan pilo puji? Neli ke latum aphan mo asonlo sir, suri suri arnam hirjume alanglitum along padonang, alanglitum non aphrang keklemji akemang along an sitame hedi, arnam le pajadunbomnang. Ilitum akhei aphan hedi, tovar nangkangpu pipon apot, kerengji avarsai hedi. Lasi neli ining sampiklo alanglitum aphan. La. Choro parlo. Kardom. Pini dak Naharlangso Nihang Karbi Rongsopi ahavar along hithi kangpu arni. Lasi alanglitum media reporter atum ta vanglo, alanglitum aphan ta kardom pajirlo. First neli keningje kechoro kangtung abang ke lahenlo, ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang, non BJP sorkar alangli kangni uptik ahut no pini ni arni lason Naharlangso along laso pu-an akerap kethe ke nelitum mahang thepiklo, alangliphan choropiklo. Alangli kai along ke te arnam le chethe keding papin. Oh, lapu ke alanglitum sitame jo dak কি নাম? খলিলুৰ ৰহমান। ৰহমান বাবু, কি রকম লাগছে এখানে আয়া পরে ব্যাপার? বর্তমান এখানে তো নতুন মার্কেট খুলছে না নি? তে নতুন মার্কেট, নতুন ভেটি না নি? এরকম তো আগে পিছে হয় না। তো অখন আপনি কি কইব? না, নতুন হিসাবে ভালোই আছে। ভালোই আছে। নতুন হিসাবে ভালোই আছে। ও, এই জায়গাটা কি রকম? এখন শান্তি? আগের থেকে এখন শান্তি? এখন শান্তি আছে। Hai, kenapa? Hai. Aphan pini laso arni kepaplengji aphan alangli Jakong Horang lapen Bibi Suri anivang tanai pidun apot alangliphan choro ro-un-e. Karbi Nihang Rongsopi arat akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choro ro-un-e, alangli ke cherap chetok pen Jakong Horang nangpidun apot lapen ilitum choro nangji Jakong Horang nangpidunji aphan puthot kevangthu Simeon Rongphar, abarim KSA camp abangphu, non abangke alangli VDC chairman, Kesop Timung Riders a chief akehai aphanta nangli team pen dak athengno an vang pen mena mena anghoi along kangni ponji aphansi neli committee ahin pen nangliphan chonurilo. Riders Club atum aphanta choro ro-un-e, alanglitum nelitum isi a phone call pensi nelitum a phone nang respond pen positively nanglitum nangchetongdun pen nelitum Nihang Karbi Rongsopi weekly market kangpu along nanglitum nangchetongdun pon nelitum ahin pen suri suri akardom lapen choro. Nanglitum rider a chief lapen songja atum aphrang an vang pen nelitum aphrang a dais along ansose alir acham nangpidunji aphansi nanglitum aphan chonurilo. Prasant Tisso, nangli chair athengno don isi hini chair nangbikok asonte ilitum a chair aphrang a dais ta langmesenpo. Riders a chief, nanglitum tame athengno an vang pen laso a dais along ansose alir acham nangpidunji aphansi chonuri pon-iklo. Pini a program labangke thihekji, bojar kangpu, la lam kaningje ke inut banghini songja atum si ningje chotpo, lasi first abang neli introduction and facilitation. Karcho pon. Johnny Timung aphan Karbi apoho pen karcho ponji aphansi chonuri pon-iklo. Alangli henlo, Lumbajong MAC akehai Johnny Timung. Puthot neli pachini pon ingtung, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman akehai Sundor Kramsa, alangliphan ta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi neli chonuri pon-iklo. Puthot neli archo pon ingtung lapen pachini pon ingtung akehai VDC Chairman Simeon Rongphar aphan ta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi neli chonuri pon-iklo. Puthot neli archo pon ingtung Karbi Anglong along ingtangkring asongja abarim BJP General Secretary Kesop Timung aphan ta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi chonuri pon-iklo. Puthot neli archo pon ingtung abarim KSA klembangphu akehai Edward Bey, alangli ta a-ok rengme-e, office tame dak an nangchetongdun pen alir acham nangpidun aphan apot alangliphan choro lapen alangliphan dais along vang pen nangpidunji aphansi chonurilo. Athengno an vang pen, athengno le vang noi, sir. Sir aphan chonurilo, nangli athengno an. Alang ke abarim Karbi Lo Charli Asong along chepadukpik asongja lo. Lasi alangliphan ta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi chonuri pon-iklo. Puthot neli archo pon ingtung ilitum riders akorte atum aphan, Sem Bey pen danglok alangli jirpo atum aphan anta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi neli committee ahin pen chonurilo. Lapen BLCC Chairman Sanjoy Teron, alangliphan ta Karbi apoho pen karcho ponji aphansi secretary pen chonurilo. La riders teman. Poho abang chetangte pu pusitame nanglitum ning oipon rinoi. Nimarli pen Lijan Beypi akhai nanglita, ahi, akhai pi nanglita aphrang an vang asonte mesenji, pu athengno pinso saidelo, lasi nimarli ang pen ta inut bak dote langme-ik si. Ilitum tengne pon un-e kaiketa Simple Man aphan, alanglita aphan dak Karbi apoho pen karcho ponji aphansi choningri pon-iklo. Simple Man Rustom Lekthe. KSA klembangphu, diya chohanglo. Diya chohanglo. Ilitum along do KSA General Secretary Desoi Teron, nanglita aphrang an vang pen chepachini aphan choninglo, lapen methang kang anghoi along kangni aphan choninglo. Inghoi ban aphrang van-ik dena, KSA General Secretary Desoi Teron. Diya chohanglo akehai Desoi Teron, nangliphan nangtheklongledet amatsi neli pinelo, lasi nangliphan personally Rongsopi Committee ahin pen diya chohanglo. Lapen puthot ilitum along dolang senior BJP karyakarta Joysing Rongphar, alangli ke senior BJP karyakarta lo, alangliphan ta dak Karbi poho pen karcho aphansi choninglo. Lapen media korte do Karbi Anglong Live pen Bikram Teron akehai, Karbi Anglong Today pen. Karbi Rongsopi hopta isi pen mate ni throksi pen arnisi hithi kepaman pon, labangso hithi kepaman pon, hithi kangpu arni, labangso amei kepado pon, mei chari pon, meiphu akehai, akehai Bipul Tisso pen Thangsing Singnar. Pendet labangso hithi kangpu pon amei along alhi sarpo aman apang apeng pen nangchetongdun Karbi Anglong along ining chethekong ingtangkring nilibong alangli Lumbajong MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along MAC khibom Johnny Timung, pendet Board Chairman neli jirpo Sundor Sing Kramsa, pendet VDC Chairman Simeon Rongphar, pendet Karbi Lo Charli Asong akongchunbang Teron Sangho, pendet nelitum Karbi Lo Charli Asong along songja barim akongchunbang barim Edward Bey pen chenglok, jirpo Rustom Lekthe, pendet neli jirpo mate rider group pen nangchetongdun nelitum ha pari surapet lo alangli pen ke Sam Bey, Violet Beypi Baideo, pendet ke birta pachetak abangphu neli jirpo mate neli ongsar lo Bikram Teron pen chenglok neli jirpo Dan Ronghang, pendet pini labangso hithi kepaman amei arni along chetongdun mate labangso Nihang Rongsopi along kabuche kaprek kaprek alongri mate kaprek kaprek adim aklong pen vangsi dak hem rit nangchobuche pen hem rit nangchikim mate labangso amei mate labangso ahithi kepangtangji pu pen nangchetongdun arat do-an aphan kechengsi neli non kevangji Ingraji ningkan kimi pen Christmas akardom nanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Choro nangji Bipul Tisso pen Thangsing Timung kachepaduk krim pen ajoine alanglitum pini labangso Nihang Rongsopi pu arongsopi along hithi kepaman ponthek abangke. Halabangso hithi kepaman ponthek along abang dak do-an abangphu bangphi atum kechini kenangsot abang lapulo. Alanglitum aphi along Karbi Anglong arat kachinghonnei mate Karbi arat aphan kachinghonnei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame alanglitum aphi arjapdun-ik thip. Pini labangso Nihang Rongsopi arong keseng along sitame Dimapur mate Nagaland ahoi along ingtangkring pen Karbi arat atum hadak rongseng damsi ingtangkring pen dodam nang, thakdam nang pu halabangso akemang akehai Doctor Tuliram Ronghang along sitame do. Labangso kedo ajoine si Thangsing Timung pen Bipul Tisso aphan alangli chingvai chingsailo. Halabangso Dimapur mate Nagaland ahoi along sitame itum arong dodam nangji pu pen pini arni an abangke alanglitum Bipul Tisso pen Thangsing Timung kachepaduk ajoine Nihang Rongsopi ta nang-ingtanglo. Nang-ingtanglo, nang-ingdanglo. Labangso nang-ingtang nang-ingdang pen pini an abangke ilitum ining arong nangji hithi abang nangdolo. Labangso hithi pini nangkangpuchot pen abangke ilitum chepajutkok nangne kematha abang. Non ansose angkang pathe nanghelang, ansose si ilitum labangso arpu dengthu nanghelang je, labangso hithi pini ilitum aluhi sarpo kehai Juni Timung ingpupondet pen aphi kopusonsi ajak dingklui pen keparengji ma, kopusonsi achethe kepadingverji ma, kopusonsi labangso hithi kepatheji ma, kepangtangji ma abangke, labangke pini pen abangke dak Nihang Rongsopi arat alongsi, arideng alongsi labangso ajakong dolo. Pamanji ma, pajutji ma ke. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM kaiketa Karbi Anglong along ingsamjin pen boche nangji Karbi Anglong arat pu akemang do pen, kaike sitame Karbi Anglong arat atok anu kepachingthurji aphan akemang pen kaike kacherok tok do ajoine pini ilitum sitame pini labangso amei sonson abang ta ilitum sengpon pensi labangso amei padopon longlo. Pini ilitum chelang-ik nang, pini sitame neli kachini ateng pulote pini labangso ahithi along beha bepar ilitum Karbi asarpimar atum mate Karbi arat atum beha bepar kulat so nangkebidun atum aphan sikai si hini vet kerappon nangji do, kipipon nangji do pusitame halabangso kerapponji kipiponji pu aphan ta akehai Thangsing Timung pen Bipul Tisso atum keklempon pangchenglo. Mo apor lote hoitu labangso beha bepar keklem akulat abangphu bangphi atum ta kopine son bok kelongpo mene. Labang ke komatlo kebor-i, lake pini ilitum along mate Karbi arat aphan kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lo. Pini labangso hithi kangpu along akhai Doctor Tuliram Ronghang amen en nangkok apot, mane abangphu atum hoi kopi apotsi endet ma puta mathadet tahai mene. Sita ekanghon abangphu, ekipi abangphu aphan abangke ilitum chinghondun nang, chipidun nang. Lapen ahirjume sitame ilitum chipidun nang. Pini labangso ahithi ke penap ansose kepamanji pulote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along alanglitum pen akacherap akacheto alanglitum akanghon do nangji. Halabangso akanghon ilitum longdunde pulote ilitum kepamanji aphan kepaplangji aphan kesung dokok ta thek. Pini ilitum along chief guest hisap mate alohi sarpo hisap Johnny Timung akehai dolo. Alangli sitame ilitum aphan nangkanghon pen Karbi Anglong Autonomous Council a chief along nangpale pipo. Je halabangso rongsopi ahithi do, halabangso ahithi non kekim nang kerang nang dopiklang. Lasi cherapdun nang, chetodun nang, Nihang rongsopi arat lapen ke akehai Thangsing Timung pen Bipul Tisso aphan pu. সদ্যহতে আমাৰ বজাৰ সমিতি বা এই বজাৰত বেপাৰ বেহা কৰিবলৈ অহা মোৰ বন্ধুসকল আছে, মই দেখা পাইছোঁ। মই আপোনালোকক এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ, এই বজাৰখন আপোনালোকে আপোনালোকৰ জীৱনত অন্য এটা বজাৰ ৰূপে, যি বজাৰখন আপোনালোকৰ শেষ উশাহলৈকে জীয়াবলৈ চেষ্টা কৰাত আপোনালোকে সকলোৱে আমাৰ বিপুল টিছো ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ থাংচিং টিমুং ডাঙৰীয়াৰ লগত সহযোগ কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এই বজাৰ Ana abangke. Lapen ladak neli kechoro kangtung ke nelitum dak kepangtangpon pu Timung sangho, lapen pu Tisso sangho pusi pujo. Neli abangke jasemet ke chini paka-o-edet, ene ba jirpo hisap ba chini tame dak pangtang binok ba neli chini, neli dak nanglerok ansi chini. Lapen dak theklong pen abangke ning sampiklo. Athema lason athak nelitum Umrokhuti pu adim ta nelitum damiklo, Karbi Anglong lapen Meghalaya border along. Haladak ta nelitum aphan KSA atum si nangkehang, nelitum aphan hadak nanglangtha pu adim nelitum damiklo. Haladak abangke chethanlote mane ining dono jin asonsi do. Haladak abangke aphrang atum ke komat atum tong kedo paphrang lone, kedo paphrang pre lone, nelitum Karbi Anglong along kedo atum mata emethang ahoi anta chechinidet asonsi mandetlo pu pirthe ke. Hupunat kepangdam dam ke Nepali atum si hupu ke pangtang. Ilitum Karbi atum ke donni anta doma avema hupu abangke. Sitame halatum aphan abangke voting rights tame Meghalaya ta do, lapen Karbi Anglong ta do pusi pu. Sitame development akam an abangke hupunat abangke Meghalaya asor si bisi kipidam pusi nelitum thekdamlo. Kecheng along abangke. Muthe non Akehai ilitum along CEM sir, latum pen penang an development akam pilo, theklonglo nelitum, tovar ta melo non abang kedam ta kadokave ta melo. Lapen nanglitum ta dam asonte neli ning sampi ba nelitum ta riders ahin ta ning samikpi nelitum. Athema hula dak akesung ke ilitum anat pen abang ke non ansi asap sap ta lebomlang. Lason thaksi non dak nelitum dak ahoi along dak nanglelo. Dak kadokave bojar abang dak weekly market pusi pu. Sitame dak abang ke non kadokave methang amonit aphan chetheklong abang ning arongpiklo. Lapen la-an sose, laso adim la-an sose development akam nangpipo pusi council asor aphan neli ningthelo, lapen lapu Tisso sangho, lapen anke Timung sangho atum aphan kanghon ajoine la-an develop lo apot la mote la-an soselo pusi ningthelo. Lapen neli ke ajat la-an ningje-o ta thekthelo. Athema kaningje thek sir atum ta dolang jo. Lapen anke neli lam lapu-ansi pajut-ik lo, kardom. Karbi Rongsopi hithi irui pen arnisi mane weekly market kangpu along pini bak dak bangso committee along pini a president akehai Thangsing Timung lapen secretary Bipul Tisso pen chenglok pini dak Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman Sundor Kramsa lapen ke neli block mate BLCC a chairman Sanjoy Teron akehai lapen ke Sarupathar constituency along VDC a chairman Simeon Rongphar ke pen chenglok pini dak kedo Lijen Beypi lapen itum KSA abarim klembangphu Edward Bey akehai lapen ke chenglok pini KSA a secretary lapen ke pu Simple Man Lekthe sangho. Simple Man Lekthe lo labang. Rustom Lekthe pu amen binong ke. Tame pini ladak chief lo, Bey sangho, Sembe akehai pen chenglok alangli a-team, angton a-team aphan ta neli lapen ke dak kedo abangphu abangphi aphan ta aphrangsi neli ahin pen nangtum aphan ning aklong pen kachoro pen kardom jalo, kardom. Pini ladak ning arongpiklo, pini ason dak hithi ho vangbom kecheng pen neli ho kecheng pensi laso alongle dak itum Karbi Anglong alongri cherai komni pute itum youth atum paphrang nangji. Lo kacharli pen chenglok, asong pen chenglok, ajat atum tame itum Karbi Anglong youth atum pen paphrang nangji pu pen neli ta kecheng pen nangcherap longlo alanglitum Thangsing Timung lapen ke ala Bipul Tisso la Prakash Terang pen chenglok alanglitum kilit along ho kecheng pen alongle dak kepun an pen dak nangdodun along theklonglo si alangli chepadukpik, latum give up e, latum kecheng pen lam lam si kedoji rong thirji pu aphrang Karbi Anglong ke border pen rong avelo, hala rong avelo yo, pen dak an Tokbi rong do, hala dak Roland Killing atum arong anchotlo. Balijan. Hala dak don pho don throk ni vet. Hala Borlengri pen vangpo, arlo nanglutpet Imli Gas pen pu vangpo, ya, Ao Baptist Church pen pu vangpo, ladak anchotlo. Mas kata mun klubi ti dak ke, ekdom akhai kaprek kaprek dak dolo, ke ne si Karbi Anglong bu kali reng nanglo. Seta pini arni vangpo alang chepadukpik pen dak ke nong ke jo. Ining ekdom mane, ining ekdom mane, ining arong me dak vang ote, de, dak ekdom Karbi Anglong dopiklo, aphai muluk dolo. Lake, choro re ne bangso committee atum aphan. Lapen alanglitum kacherap arjabun kluk a-team atum aphan. President secretary pen chenglok alangli team atum aphan. Lasi pini halaso Karbi Anglong alongri cherai komni pulote ilitum imedang youth atum si paphrang nangji pen ke alanglitum example, best example pilo. Lasi pini bangso hi kedak kedo thirthip pen chenglok non ladak hithi nangkangpung reng nanglelo. Lasi pini Karbi mane itum Karbi avido Karbi akhai aphan cherai thekji, Karbi Anglong alongri cherai thekji pu abangke best example abangke neli pini arni abangke pudai abangke hala pen vangbom kadolo ta pini arni sita ako example dothulo lake non riders a-team atum aphan. Riders atum isi alangtum pulo je weekly market kangpu along nangtong ni pu phone isi call lok pensi dak nangle pulo tangte dak ta isi best example lo. Emethang alongri kachinghon pu ajoine pen alangtum ta an kahai lo nane pen vang pensi dak pini bangso along apor ateng pen nangpai ton thek apot alang choro re un-e. Lasi pini anuttin abangphu laso abang do nangji, emethang alongri, emethang adim, nangli neli le, mane klem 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 abang avelo abang kaiketa matha nangji. Nangli neli le klem klem abang avelo. Mo bang ho atum klempo, latum klempo, ho latum klempo le pu abangke matha dam-un-e. Non ne, nang ne pen ne, nang pen ne si klem ni pu abangsi kaike ning do nangpo. Nang methang alongri along paklari pote nang pen ne le klem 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 abang avelo. Bang aphan choton nangne. Lasi laso abangsi ne puji lasi, laso adim kedo adim atum anta ning thelo je kevangjilang arni tame non kita patta asai tame klembomlo, laso kedo atum aphan ta pen ako 100% anuttin ta patta chok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir kanghon pen, Doctor Tuliram Ronghang sir kanghon pen patta ta mo choklap longlap pusi ning thedam binong ako longvekji. Lasi laso bojar ta thirthipji. আৰু ইয়াত আজি এই বজাৰ ইনগ্ৰেশ্যন মই কৈ দিছোঁ, ইয়াত গোটেই মাৰ্কেটটোন আহিবলগীয়া দিনত মানে পূৰা, বৰ্তমান যিটো এনেকা এতিয়া আৰম্ভণিৰ পৰা ইমান ধুনীয়াকৈ মাৰ্কেটটো বনাইছে, কিন্তু আৰু নেক্সট আৰু 1-2 বছৰ পিছত গোটেই বিল্ডিংখিনিও মানে মাৰ্কেট ছেটখিনিও পাই যাব। আৰু এইখিনিত এই পানী, খোৱা পানী অসুবিধাৰ কাৰণে সোনকালে অতি শীঘ্ৰে মই এইখিনিত, কি ক'ব? বৰিং। এইটো এইখিনি বৰিং, মাটি বৰিংটো, পানীৰ কাৰণে বৰিংটো মই বহাম। মই আজি এই স্পেচিয়েল কৰি দিছে যে অহা বছৰ ভিতৰতে পানী বৰিং অহা বছৰ। মানে এই বছৰটো নাই আৰু 2 সপ্তাহও নাই, এই কিমান আজিতো 20 তাৰিখ, 10 দিন হে, 11 দিনহে আছে আৰু এই বছৰ। সেইকাৰণে অহা বছৰ বুলি কৈছে। অহা বছৰ ভিতৰত। সেইকাৰণে অহা বছৰ ভিতৰতে ফেব্ৰুৱাৰীও হ'ব পাৰে, মাৰ্চো হ'ব পাৰে, এপ্ৰিলো হ'ব পাৰে, কিন্তু অহা বছৰ ভিতৰতে 100% পানীৰ ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়া হ'ব। সেইকাৰণে মই যাতে এই মাৰ্কেটখন যাতে এষ্টাব্লিছটো মানে আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কিনে যাতে আহিবলৈ দিনত ভালকৈ যাতে উইকলি মাৰ্কেটটো হয়, তাৰে মই ভগৱানৰ ওচৰতে প্ৰাৰ্থনা কৰি আকৌ ning thedamlo je laso atovar market abangke, hithi abangke thirthipji aphan, dan si kangdangthuji aphan kethithuji aphan lapen media korte atum ta pini bangso market pachethangthuji aphansi penke neli alangtum aphan choningrilo, lasi neli lamthe la-an than mesen ingtonkoklo, kardom. Nangjaponpo, lapen alangli along cherap ponji, ilitum kehai Simen Rongphar, Kesop Timung, lapen Songja atum an KSA General Secretary Desoi Teron pen danglok Songja atum an, lapen media jirpo atum an, dak nangcherap ponji aphansi. Si non, abangke, officially inauguration of Nihang Karbi Rongsopi Weekly Market. Ho, hithi si pen pini bangso Friday arni kedo bangso hithi pini pen neli amen tar manjing pu ponpo je kevangjilang arni dang aso hithi pini kangpu pen kevangjilang arni dang si kangdangthui kethithui aphan lapen success si aphan arnam angno hirjume hang pensi la neli bangso ingpulo pu amen tar manjing pitang tiplo le ha. Choro kehai Johnny Timung, nangli nelitum Nihang Karbi Rongsopi Weekly Market nang-inaugurate lapen chorolo. Laso adai mek along nangcherap do nang kehai Kesop Timung, Simen Rongphar, pen danglok kaprek kaprek atum aphanta chorolo, nanglitum. Laso historic event along nangchetong dun thek apot nanglitum aphan chorolo. Laso ahithi future along an tose kepatheji lapen kepadingji lapen dak Nihang Karbi Rongsopi along dorapet, hakrapet, rong bucherapet atum aphan la isi kekan akerap. Hello. Hello. Laso ki kabar kangthak Nihang Karbi Rongsopi arat aphan thetan akerap dopo pusi neli ning thedam. Choro pamai, ilitum Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, alangli nangkacherap nangkacheto lapen akanghon pen ajok pini ilitum ahithi pini laso angdeng an nangle-iklo. Lasi non abangke ilitum chief guest si inaugurate pon-ikbomlo, lang pon-ikbomlo, ilitum ahithi check ponbomlo. Lapen laso adai mek along media jirpo atum ta kacherap pon-ik apot chorolo. Lapen laso adai mek along dolang ilitum riders ajirpo atum ta dolang, ilitum mana tengne pon un-e. Lapen Songja po atum, akehai Kesop Timung pen danglok, Simen Rongphar, Thangsing Timung, lapen Joysing Rongphar, alanglitum ta dolo. Lapen Simple Man, alangli ta laso hithi kulat along inspection koribomlo, lapen future kopisi dak keklem kedam kemeji ma alanglitum non bi langbom-ikbomlo. Ilitum Songja atum, Karbi Anglong Autonomous Council chari ponbom MAC Johnny Kunu kehai non dak bomlo. Alangli along non do ilitum abarim KSA kemanghu Simeon Rongphar, Thangsing Timung, amari porse, laso dak kepangcho pon aphan ali racham pi pon bomlo. Laso thapse ilitum along nimarli pen ta do Lijan Beypi akehai, alanglitum ta bojar along marketing ta kori bomlo, lapen hithi kulat along kopima kejor alanglitum lang pon bomlo. Kesok Timung akehai tame laso bojar kepangcho ponji aphan munthi pon bomlo, kopi koson keklem ponsi laso bojar kangthur ponji ma alangli ta matha pon bomlo. Lapen thedam kenap adap alanglitum lahai ilitum ning kachechenai a Chief Executive Member aphan lahai abirta pali dampo pusi ilitum ning thedam, Nihang Karbi Rongsopi arat thip, alanglitum longle kachejor aphan kali, longle keraikom aphan. Media korte atum ta pini laso Nihang Karbi Rongsopi amarket kangpu along nangcherap chetodun apot alanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Kaprek kaprek media house ta nangchetodun korte atum aphan ta Nihang Karbi Rongsopi along pini mena mena news channel along paklang pen Nihang Karbi Rongsopi arat aphan ansose CM sir akanghon kepalongji aphan si alanglitum ta nangcherap chetodun pusi neli ning thelo. Pini laso arongsopi ahithi kangpu ponnang lake ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang akerap kacheto pensi ilitum laso hithi kangpu ponnanglo. Lapen ilitum nimarli atum ta pini ason ason ahan kejor ponnanglo. Lahai ke ilitum kachinghon akehai Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, ahin jume pensi ilitum, lahai ilitum, nimarli atum ta pini han kejor ponnanglo, ason ason akenangsot abostu ilitum, ahin ilitum kejor ponnanglo, ason hithi along. Pini, nimarli atum, rangke korte atum aphan, anuttin aphan ta akehai Chief Executive Member ahin pen mari kapathik tang do. Lasi alanglitum aphan ta choningri, la inauguration lapen inspection tangdet ke mari kethikji aphansi choningri pon-iklo. Lasi pini ke officially Nihang Karbi Rongsopi weekly market inaugurate pon-iklo. Akehai MAC Johnny Timung akehai arideng pensi pini ingpu pon-iklo, lapen alanglilong kacherapdun. Ilitum Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang pen ilitum aphan panong pen nangpi hanlo. Anso special dish kitun do. Ani Hena Tissopi ahin pen ilitum aphan kaprek kaprek ahan pen an kethik pon do, han kethik pon do, lale ilitum dining hall along le pate bok pon nang. Lasi MAC sir, riders ajirpo atum, lapen dak leaders atum an, VDC chairman pen danglok, board chairman atum aphanta mari kethik ponji aphansi nelitum committee ahin pen chiri pon-iklo.